Tambangamdaba miyuibagi mapokta miman nadrabasing maram amanatraga maram amadagi hogot kangkhatuna chatpangamdraba amasung mirak tinba fangjadrabasingna samkaknabagidamak waningai oiraroi kol amakhak hek tawbaga konsam sangamba amadi thongam malemnganbi chanu anigi barber on wheels na adomgi thongjinda soidana leflaragani Barber on Wheels haina mingtholiba matamga sunana semdok sadoklaba Maruti van amagi manungda matam amatada miyoi ani samkakpagi khudong chaba piriba Barber on Wheels na mafam khudimakta koina satuna miyamgi seba tawri hainaba lei loiba naidaba miyoibagi wakhalon asina mangda thamlaga khurai lairik yengbam makhalai kaidagi paunam sundarna lamdam asigi lairik laisu heiraba thabak phangdriba nupa nupi naha kayana thabakta silhau thiba tawdana masana masabu thabak pijenaba amadi mitop miyancha singna lamdam asigi miyamna pangthokpa ngamba sinpham sing khudum sansilakliba asidagi kharadang oirabasu kanba ngamnabagi pandamda tha asigi nipandagi Barber on Wheels haudokhibani ngasidi Barber on Wheels miyamna pamnaba samkakpham amasu oirakli matamga chunana yamna hygienic oiba maongda miyamda service piba ngamlaba Barber on Wheels haudogliba paunam sundarna masagi leijaba lupa lakh ama makhai puthoktuna thabak asi paikhatpa hokhibani haiki khoi Barber on Wheels hariba singumba innovation se kaide lakhuna hargadi ahanbada khoi hygiene se khoina ngasibauda samkalakku matamsida khoina conventional barber singda khoina samkakpude thengnariba mogi fee se sinabam da dum sinaba sang skin de thengjanaba de ani suda moina sineriba com sing se sinabam da dum sinaba so aina khoide lupogumba skin disease longnaba yaba siu mayam sida khoina sum chahi kya sum tolerate tor khanga le ko se sikitang koknabagi hygiene oiba mongda khallakan ahanba ama khanjabani de ani suba pandam de marwena koigi service site are karma makhani service no hojima tam yam matam gi mamal value of time sam chilna matam sida khoina mapanda thokna queue leptana khotra ngai bigi noi taba aduga loina na khoina masi pos yumyum da sanga kandadi kana gumba differently able sing mapan thokpada khudong cha daba noi taba mi sing adigi maram kharana maram oram pan thokpa ya daba adigi celebrity sing adigi amrom da masai anaba na maram thokpa ya daba sing suma mi sing sigi yumyum da sanga kanda khoina kak taragadi matamju safe tawre aduga makhoida comfortable oiba yam nungai ba makhan gi service ma kak pinabagi ani shu pandamni Numit khudingi oina ayuki pung taruktagi numidang pung taruk phauba miyamgi samkakpagi sintha pangliba Imphal East District ki Khundrak pomdagi konsam sangamba amadi Moirangdagi thonga malengwambi chanu anina maikei kayadagi lakpa miyamna apamba makhalgi mawong matauda samkaktuna miyoi amadagi suknatagi lupa nimfu khakta lauduna samkakli nongmada nupa nupi punna miyoi kundagi tadana samkaktuna yamdrabada nongmada lupa chanipandagina lising ama fauba tanba ngamli haina konsam sangambana fongdorakli khangna damina sum sidalega masang sum khangna tawraga sidagi spray out tawge tawba dugi admain do tawge taw ahamanina myam sakhana damina khoina chaninge ne ta mafam ju leitamnina chapa mafam do 800 muki chang da lai nonda miyam da 40 admain lower pung 6 am degina 6:30 adam ki chang de hang Lamdam asigi ahanba mapan thokna samkakpagi sintha pangthoklibi thonga malengmanbi chanuna lamdam asigi nupi sing ayambana parlor singda chatuna samkakpagi heinabi laikhibana mafam asidadi samkakpa nupi masing yamna lakte lakliba nupi ayamba nupagi samkakta kakpa ngakta oina tawi mi sinsirakpa matamdadi nupa nupi haiba thidana mahaksu samkai haiba wafam sing tamlakhi mafam aduda samkakpa lakiba miyoi singna lamdam asigi lairik laisu hairaba naha singna asigumba sinfam asi paikhalakpada nungai makhoi bu pukning thaugatpham thoi haiba yauna wafam kaya amasu fongdoknarakhi Smaina koi power ama smaina cham naga koi 4-wheeler toroga smaina tor mafam chatlaga kakpa yaba khudong saba su leire sumba mitem chagi yahumni gi khoi yahummi gi haitare ne ko kanaba adigi tungi khoi gi afaba samaj ma propo chataning ba supo e adigi yumda su koi subam mo metabu smaina torumba kyam leire ga di khoi ju moi ju tanaraga dum yabu khotpa kachu kai de hai wakhanda thamjage gi mota lai khoi sumai na hang nungai je sumai khoi mitem na tawda sumai na hang dana khotana gai tawbuje sumai pamju pamje khona mayam to buda
ꯀꯛꯇ ꯈꯣꯠ ꯇꯧꯕꯁꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯑꯃ ꯐꯁꯨ ꯐꯩꯀꯣ ꯍꯩ ꯃꯍꯤ ꯇꯧꯕꯗ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯁꯤꯅ ꯅꯧꯁꯨ ꯅꯧꯏꯀꯣ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯡꯉꯁꯤ ꯀꯨꯏꯁꯨ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯆꯪꯒꯦꯗꯣ ꯈꯪꯉꯦ ꯆꯪꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗꯦꯀꯣ ꯅꯣꯡ ꯐꯥꯗꯣꯡ ꯉꯁꯤꯕꯨ ꯆꯪꯖꯔꯛꯏꯅꯤ ꯁꯤꯗ ꯇꯧꯒꯦ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯕꯁꯦ ꯊꯧꯒꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯐꯁꯨ ꯐꯩ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖ ꯇꯥꯔꯦ ꯕꯥꯔꯕꯔ ꯑꯣꯟ ꯍꯤꯜꯁꯀꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯑꯣꯏꯕ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯂꯧꯔꯤꯕ ꯄꯥꯎꯅꯝ ꯁꯨꯟꯗꯔꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯝꯂꯣꯡ ꯊꯣꯡꯈꯣꯡꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯕꯥꯔꯕꯔ ꯑꯣꯟ ꯍꯤꯜꯁꯅ ꯈꯥꯝꯗꯨꯅ ꯁꯝ ꯀꯛꯂꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯕꯥꯔꯕꯔ ꯑꯣꯟ ꯍꯤꯜꯁꯄꯨ ꯄꯥꯝꯅꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯅꯧꯕ ꯒꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯁꯦꯝꯒꯠꯅꯅꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯕꯥꯔꯕꯔ ꯑꯣꯟ ꯍꯤꯜꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯒꯥꯔꯤꯁꯦ ꯁꯦꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯌꯥꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ 1.5 ꯂꯥꯛꯁꯀꯨꯝꯕ ꯆꯪꯉꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯗꯨꯃ ꯁꯦꯀꯦꯟ ꯍꯦꯟ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯊꯪꯗ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯏꯟꯇꯤꯔꯤꯌꯔ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯁꯦꯝꯕ ꯈꯣꯠꯄ ꯃꯦꯇꯔꯤꯌꯦꯜꯁ ꯇꯨꯜꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯀꯥꯟꯗ 1.5 ꯂꯥꯛꯀꯨꯝꯕ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯏꯟꯚꯦꯁꯃꯦꯟ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯆꯪꯉꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯂꯥꯛꯇꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯗꯤ ꯏꯀꯣ ꯐ꯭ꯔꯦꯟꯂꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯏ ꯔꯤꯛꯁꯥꯗ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯁꯤꯡꯒꯜ ꯁꯤꯇꯔꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯤꯗꯗꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯍꯟꯊꯔꯒ ꯅꯤꯌꯔꯂꯤ 80 to 1 ꯂꯥꯛꯀꯨꯝꯕꯒꯤ ꯏꯟꯚꯦꯁꯃꯦꯟ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯃꯃꯝꯗ